Hello, nabonun Paul Kuki Vlog in kahin lemin. Tunia hi Meitei pao iga ledoh diu ahipon na. Tunia hi jan hi a Saparmeina a Meitei pa kimat chungchang thu hi neokhat ken jong kaga sei nomin. Nangho mi tamtah pi chun henge, igalmi khat hi a, thatlou ahilouleh, ni, imacha nalo pouve tia hi aphun lo hi natam diu kaginchat in na. Henge, tua hi ga kiti mai le nangho aphun te jong chun, phun di mong ahin na. Hijongle tulai ga kisei dinga PR hita in, PR hita dungjuiya eihon jong thil hi imo bol bol thei ahilou, thil mi hi imo tha thei thei hita pouve. PR masang chun hihen lang, hile vang chu bol jong ibol thei u ahiuvin na. Tua PR um nunga eihon chu chu ibol uva le eiho chunggihna ding ahilouleh eiho, iti diham eiho, chamona ding ikibol doh ding ahiuvin na. Hiche a hi, amaho, eihon jong ama chu khutnu lou a, hita chu damsel a, police khut a kipedoh a, hita chu damsel a kisol doh thei ahi na chong, mi tamtah pi chun, igalmi khat hi a, iti dan a ama hi, imacha lo lou beh a, nangho ahing sanga hi, nalhadoh thei uva, amaho hi le bon, that eithat un tin, police khut in jong eipedoh unte ti jong tamtah pi umin. Nangho sei jong chu dih soh kei ahin na, hijongle. Jua chun kasei tah in. Tua hi kithatu, kimattu ding jong hi thil hithei talou ahin. Amahon jong, tabanga chun eiman le, amahon jong eitha jong eitha ngam dih lou ding ahin ajeh chu, amahon jong thil hi, government in thil dan, asem hi, koimachan ipi ham kinelpi athei lou ahin na, jui lou thei ahipon government dan sem chu. Hijongle eiho chu henge langkhat a sei dingin SA del jong ahiuvin eiho chun, idelna ding uva chu, henge, chuho chu bol jong bol thei ahi nai. Hijongle abol ding hon ahilouleh, atong ding hon, lamkai ho kona support umlou le imacha ibol thei pouvin, eiho nomtah icha thei lou ding ahiuvin na. Hijeh a chu eiho hi, thil khat bol ding jong ijo teng le ibol kha khel khel kha diu vem ahilouleh, thi bol le veng ijo teng le eipanhu ding um ding nam ti hi, ahi jin, ahi jeh chun chuho hi aboi jin, chuho hi, mi jouse hi iboi ding katahsan in. Ajeh chu, eiho henge, galkap te hi jong leu hen, ibol theina lampi chet umin na, social media a pang thei pang u tiuvin galkap khel khel, ahilouleh, ipi ham, amuna galkap in gapang thei thei hi jong hen bol thei thei, eihon jong bol thei thei, bol le hon, pan thei thei nan pang le hon, galkap ho ikithopi nau jong hi ding ahin na, hijongle. Tua hi galkap la um thei talou, tua imacha la um thei talou, i movement jong hi um ham, umlou ham, ti thei tapon. Tua bang, kei jo a ngai, kei ngaidan khat gasei leng. Nangai jong nangai nom mai thei u, nangai nom, nangai nom lou mai thei u. Kei ngaidan a hi, mi phai khosunga eimi ho bon gache tauva, imacha bon hung lo talou va. Meitei toh, Kuki hi akidou e kiti jongle, kidou talou hin kiti jong kiti hil lou ding na, kidou talou, inop nop dan a amahon eiho area la inop nop dan a hung uva video hung kap thei nalai ahiuvin na. Chuche chu igel a le chu Meitei toh Kuki gal um tapoi kiti jong kijou lou ding hin. Mi tampi jong, ipi ham iboi nalai ding hin, iti dan a, hitabanga hi i um nalai ham ti jong tampi um ding. Agel hon chun agel agel dih ding hijongle, eiho, hi iti ti ding ham, langkhat gasei le, lamkai pha, lamkai hoi inei lou jeh uva hi, tua i movement pa jong hi chal jong chal thei talou, i movement pa jong che thei talou ahin na. Lamkai hoi, lamkai hangsan ahilou, lamkai kitah nei leu hen, i movement hi sot a mu te ding jong katahsan in ajeh chu. Lamkai hi ahung i khat phot phot na le, ima jouse lampi hi che jang jing ahin na, hinla lamkai pha ahilou, lamkai hoi inei lou jeh uva, eiho Kuki chate hi tuni chan a imakho hi jing peh nalai ahin. Chi ajin, chi ajin peh, chi ajin jeh a jong hi ima chal thei lou hi ti hi mudoh thei ahin, chuban ikithutoh lou jeh u, ikingailut lou jeh u jong hin tin. Kingailut tin kithutoh leu hen. Tua hi PR um tama jong le bol thei khat beh chu ibol doh diu hinla tua hi, masanga chu gal hung kipat til a chun, UT, UT i demand un, a le UT i demand man tua hi, a UT la thip ta, SA la thip ta, imacha seidoh koimacha um talou hin, chu i gel a le vang chu. UT SA demand pen hu mu ding jong ka kitahsan tapon na jeh chu. I umchan dan u hoitah a ka vel ipi UT, ipi SA mu pou te ho he. Tua hi a chance hoi lai tah hin mu diu dol lai tah hin. Tua hi chi khel a chance hi um talou ding hin na. Chi hi chance hi i lha su tabang hita. Chi chance hi i lha su hitan. Chi khel a pha di Pathen pan hi ngong hin gonpi lou mai thei u hitaven. UT SA i sap, i tu i cha khang ge, i tu i cha teng le, keihon UT ka nei del, SA ka nei del, i tina diu. Imacha um thei talou na, i chate koma ipi sei diu. I chate koma ipi thusim i sei diu na, thusim sei diu um talou hi in. I makho hi a jing cheh cheh, a jing cheh cheh jeng in. I makho hi kokhu a hi khelut ding, khelut ding a hi gon i hi tauvin na, i kon ipi sei jong le. Kon jada helang kon ngainom hi jong le, kokhu a khelut i hi tauvin. I kithodoh diu pa hi hahsa mong mong hitan. Hichun i masang lampiu hi a va hi tapon, a bing cheh cheh, a thim cheh, mu thim la lut cheh cheh hi tauvin. Jan chu thu lam pa hi hase mu a, jan ha thu, Sekmai a pat a tehse pu khat hung valut pat chu pa, thusei toh koma chu khan sei in, ama jong chu damsel a police ho khut a peh u chu apha hi jeng in na. Ipi kisei dam phat chu kikhel hitan, ipi bol jong leu hen, akikhel chu kikhel hitan, phun phun jong leu hen, akanat ding um tapon chi sanga chun, aphai ti jeng taute, hijeh chun tuni ka ga ledoh thei jong, ka ga ledoh thei kati, ka neo khat a ka lunggel khan seidoh thei chu chan hin tin, na lungdei lou bang um le, ahilou, na lungdei lou lam u ka seidoh kha um le Pathen min in kingaidam u tiuvin, tunung tuban le, eihon lang, chihna le, pankhomna le, kithu, kilungto, kilungkhat hinan, la jo taute ti chu chomlam pen a tuni a ka hung hol um tin, kipa um e hijong le, ana ve, bula pat a na ve jouse, Pathen in umpi in damsel in, Pathen in umpi jing tau hen o.